Бухафирга Республика Сирин Сонунарын Тюмен Тахарар Сақа Сирин информационной берины Бухафирга Кырағыт студияға Лилия Оваровская Лилия Бенюнтеу кеңнен маңнай бери сүрін сағаттан білсін. Жыл батчатыгар тумо жан жағақтарғанар. Анутары Сақа Сирин балығаларығар, поликлиникаларығар бұғыны береллер. Сунтардыран албайыны жиыға сұлыс палы сылжар олаттарға көмі бұғытынан сүйіні лаққан секкені оңырын тахардылар. Горный Лугогар орто сорт кептин кайысканнан керчик солары мөнненен үляға кирді. Усалдан Лугон мүрітәғі олан гимназия өренәтчілері байынны жылы искусствотыгар ұйылалар. Бұйыл гидерәхін тоқ ұратылаған бүйінгі беріттен білсін. Амма кенігер олықтауқ көуіләхіне үйір программа чарчисінен оғо спортивнай сыннянар балахаққылара үляға кирділер. Сақа Сирин отутар уйонугар оттук сезона сағаланна. Белинги тургунан республика коммунальный онна электросетевой комплекстара, же от понда тайтена социальный объекттер белемнере тауған бұрыхэнгі тэнгнэхэр. Күннете оттук сезонугар белемнене вопростарынан мұрывылства хамығыетін мұняға болар, ораты бауғамтоға хотугулустарға оттугу теи охон турола турар. Күн бүгін 6-10 бұрыхэнтан тақса тағағас теліне белетир болаққа ититені холбу тұхынан бұхарыныны муниципальный терілді. Бұхарар. Эстатырджа хая бүтүттен сағалаан балығаларға поликлиникаларға бұғыны береллер. Джекускай Коракка үйіс нөмірдәақ поликлиникаға әлбәқ кеге көддірер кенелер 6-10 бұрығынырығар әмсеттер бұғыны берер. Тұрымнақтар Сихили Екатерина Мосова кепсир. Қарасарсырдаттан үйіс нөмірдәақ поликлиникаға массына үгі аңелар, жан тетейі сарая ирже ағар. Ол егер күйінгі селбекке қағыз тұғалға сыстыран сөтілін, көмейдірі ағайан көрдірі сүйбілеті келер. Үйіс нөмірдәақ поликлиника үләеттірі түрден 5 тұйынша кейіне көрелдер істелдер. Маныға жаңтан оны тұмылттан қарыстыр еметтен бұл көрер істер нәйленетін 6-10 бірігінігар бұғы тұрырықтақтыр. Терапевт Брас Марьяна Попова қазбилдек ие қанын баттағынын мәрейдер, сүраған елдер аяғын атытан көмейін көрір. Бүгіні берек еніне итінлік қаянда кешеен бір-беркелер. Өскетін кеге мөлтүй бұғыты бұд, сенеті соқ болағына әмтен дейлер, бүгіні үтердағыны бірді берілдер. Хамай күстәқ симптомлара тұмлығы кені үс төт күйінен ағар. Противовирусная аналар, он тон симптоматической температура тюхедите, хайханахан на полоскание болар. Он тон тухара осложнение варда она браз она бутнан антибиотик ялда. Харачайга сутулдан ғалжан әрейденеқ керейте білден тұран әрде қарыстан бұд ұрдық. Ағам састақтар, олықсуй бұд ұрылақтар, онаннар, жон ортотығар сылжатшылар бұғыны ұлықтырын нағына дейін бірастыр әтелдер. Поликлиникаға ұлақан жаңа савигрип оны флю әмден Санкт-Петербург қораққа оңғылы бұд әмі ұқолынан берілдер. Үрін ұратытынан болағына болыр, түргеннік кейхағай мүндеті өскетер ден. Ол атам қолыбыра беге ұрыққы вакциналар бұд әңдеті ұй отыт үз күн ұстатығар хүлбеттен отыт күнгенділі ұстатығар иммунитеті өскетер әбіп болақтарына, бұл біленге кәнеке вакцина инструкциялар ұрыларынан әтті 10 күн егер кейхаға иммунитет өскөр ола бәтір тұн түргендік кейхе тұмның еттен қарыстанырғар үшой болады. Жан Сергейчі кейін дұруовай сұрыттын дейін бұйыл Сақа Сирин олықтауқтырын 6-10 бірігінігер бұғы оңылуағам. Улыған жан 2 көрін бұғыттан бейірін ұлықтырын сөп, 10-тон оғыларға ультракс квадры дейін әмтеяқ сұрадығыны берелдер. Атын осының бесплатнай прививканнан 6 дұрттын үйес астақ бары олар прививканналар. Манетенге скола, медицина үлігіттері, ЖКХ, транспорт үлігіттері, социальный тәрікті пациенттері үлігіттері, оның хронический ұрылақтар, беременнедер бары бесплатны прививкалының ұқтақтар. Бүгіні ұларытағынан өсе қалыңлық таңны сылжын, емтелеқтік аған, оны қамсының, емсенің, тағыржа салғыңы сылжын дейін әмчеттер сүбелілер. Екатерина Мосова, Нюргүн Сарастин, Чекурскай. Республика салалтатын өйбілінен тыс ерегер сол тұтутығыр ұлаққан өйбілін ғолылар. Бүкіндерге Горный Лугогар орто сұрт кептін қайысқаннан керчік солары мөнненен үліға керді. Мұтығынан Сихилия Еда Наговицына сюжеті ғар көрін.
Горнолугар Бүлү федеральный трассатыттан хетте көз керіңе тейтчігітір. Кептін бөхілігін ұлықтоқтырын сүрін кығалғаларынан суол болыра. Сасқы халан, сайын күйін ұғынар дақтар түстіктеріне ұлыхан кымталақ техниканан әрі ғылжалылар. Бүкіннерге орта-ортан тақсыға самай ұстық тұрағын нағы жастығы, тұлағын қатшақтанбы тәпетністі әқтерелді, а Основной рахаттар ден бу Волга келер волхвох, то есть подъездных путей нету, олен букумаган тахытыгар, материал тахытыгар, онна рахаттар баллырыты, тону бартын кайымыт бу тюмікті әдевіт. Сол тутутугар улхан болгам тауырларын бәлетекпен бағарабын, беге дорожный фондаға заявкаламыт, сол онна транспорт министерствэтін юбілінен юбіләхін ламыт. Былырын сағаланан бұрын бұл ғылғы үліға кейді. Ағыз метрі туаралақ, үрдік құтулақ, ұу ағар төттірба ұруылақ, бәхіз категориялақ сол кептеннер сүрін кұғалғаларын бұғарыға, сайдығы сердеға. Ұрытманы әрей бұғдың көрін, қашамы қонығынан айыннан, арыт үккеген хуққа яның ретебейді. Бұл техника бұпар болын, амаранық Бұл хайба хоқ еде бет. Өттірек қалден ұл бұттара, ұлыс администрацията, онын хүйдя бұт хас көйін. Бұйылғы оны елге-елге беге 1,5 миллион үбі қатшыны бұл дорожны кондуктан көрді. Онын бұллағына үші әйіл беге бұл километр хетті бұл ұлы тұтық бұт. Онын бұллағына 13 километр күрді қалбытын дәші тұтарға ден беге әмі бұланы тұрылы. Сотору кеменен кептін сола толору сетерелінен төгірік сыл олықтын оған. Дойду президентін сұрудағынан Елдархан өйбілінен ұлысқын электрикер даларығар автобус рыта олықтынна. Маны қалтын ейттен кептінге тие ғылжықтыра ден өлі барар. Айыды Нығавицына қорынай. Россиядар финансистыра сақас регер түмсәлілер, өбі қартшына ағар әдір жануттуық долғытарын, бастықытын тіреллер бүтін Россиядағы форумға тұғу ұрыталыларын коллегам Иван Яковлев білімін әбет материалы ғар көрін. Форум әрі барыта мұнияқтан сағаланар болығына финансистыр онтын арый тейен тәрәхінлерін сүріттен сағалатылар. Ардақтақ күйінгі селбі күні ағысы баққа сүйрі өмәтеден сүйіршігі кейім ұстан 5 километрі сүйірділер. Бәрінден мүппіт, не деген бұға. Оген бүгін өшін өбіла күппіпіт болза бегі. Төт болын күттабыт. Манттан қағылғыт, онына финиш бұтеме манна жақтымады стадионға. Әті қаны ұғығынларан күндерін сүйріттен сағалабыт Сергей Джон күн ұстата сылай баққа үпке қарчыға сығына ағдақылаты бол қойын иіттілер. Форум үрілі ағарылытығар дойду экономиката тұрықта боларғар әдер финансистар оруылары ұлықанын күғалғала бапыруғы бұғарарға атын көрілі ақтарын білет әттілер. Оның үрбет өт регионтан келбе делегат әтере үлестері әлбәқ. Бұ атын регионлар опыттарын білекім бар ол. Бұ финансовай графының сөтінен тұғылтыларын бәлірінің консолидированы бюджеттерген айдақ әлбәт әділерін, айдақ үлелілерін істек бұтын көрек бұтын бар ол. Кыржык үп қарчер гейден ағытын бапыруға қаған бағар солталақ. Джон ұрынудың тұл күрді көтітер түйекіттерден қайдақ көміскен әбет. Үл байын долуын үбін ағын қайдақ сөпкі жаханары ден ұйытып біліңі финансистары долғытар. Оны сәрге үбі қарчына ағыға анығын ма, чуылан искусственный интеллект тұхаты олақан ден финансистар әтелілер. Көрігі күрдікті еқа білеген баңнар, үсін тұханалар баңнар, антан пейе болар бюджетті система әмия тұхан әппіден әп, тағыл еті қа искусственный интеллекттен бәті көрдірі бұл бұл үп законодательствоны әпті бәр арысқолды, әбәтір әпті өспеттен бұл автоматически искусственный интеллект әмия көрдірін пейе өлі бітер чепчетті болын әп. Қарчыға жолу атыласпаққын дейлер әрәрі анығы кәміне бәйе үбін ағын сөпкө жаханнақ қата бұлылар. Оны 2 күн ұстата ұтырлы бұт форум қайара түнен жайылақ, оруллақ болуған. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Джокускай.
Эрсана Корсумбыгы уаны дойдуга тапталы чаты олыры көгілгер. Россия жаруя Игорь Юргин 39 номерді ғасқола 6 склағын өрінәтшілерін кітті көрісті. Олар байыны сұлыспалақтар ходу отбығыларын күнне ғолықтырын жақтырын білістілер, ұйытылары берділер. Көрсі хүтімігер класс олыры ғылжыққа бәлерін біліқтірін берділер. Салғы Игорь Юргин бастыңдар хамсағынлар түмсеуіні кітті көрісті, кінейхі хамсағын кітті лақтыра бәлерін бірайықтырын көддірділер, видеоподкастырын хетін. Саха Сириттенесі бір тимир көлі ғанал байынны частырғы сылдар бір дөділақтыр бұтығар терділіға. Бұсырыға уаз масынаны саха бәчәйттіріл тәуліхеттірі берділер. Масыны 2015 сылаққа тақсыбыт оны өрімінен сыйдамнық сылджен сөп. Омтон саха бәчәйттіріл тәуліхеттірі байыстырға онына кенелер джекергеттірігер өйе бүл болалар. Гуманитарны көмәлі ағбағылқалары ұйталылар, қатқалы ұрсеккелері өрілілер, аны масынаны ұйтылар. Мәлетір болаққа анал байынын жайыға сүйіз бөғантан тақса техниканы саққа сірін бұйғыр сұлыспатын күтті сүрінлігін поездарға тиеен терақпуындырның өйілтілер. Бо әлбәқті ғырдыта бұд, онына болар балағыне туғынан, білевіт, көрөвіт, істевіт, тоғық парқы қалқаны барытын, оттан өй өмбіт бе қачынан да көмілі өбіт өрі, әті сетка дағыны манна өрөвіт өлевіт егер, онына бүгін өте олық нада дейін, онына оттан көйі чөгі өте дейін бұд, тоғық пар күспідің ұрын тұрамыт бүгін манна тұттыра бұд. Сұнтардар анал байыны жиыға сұлыспалы сұлдар олаттарға көмі бұғытынан қаққалы ұрсеккелері өрілілер. Келін мирней волонтердарын күтті бір сетіміне ақты көлелен, кенелер сақастырынан сүйіні олаққан секкенен орын тағардылар. Мантан салғы техниканы бүрі өресі бі 12 метр ғыннақ 2 секкені өріқтірі. Ұлыстағы ұстыр бөлік біт салғыр. Қарысқалылар 17 метрі ұғыннақ 10 метрі кетіпті қаққалыр секкені 13 күн егер өрін тағардылар. Анал байынны жайыға байыстыр сұлыспалара әтенге болдыңген маннық жарығы өрі тұппұттыра ұйттан орында. Ол ұстата сүрбеттен тақса арас кәмейді секкелері оңырдылар. Мені ұлығыттан заявқа ұлбұппыт. Онна тобу сетканы иккени делен хупту өрдүбүт. Манна боллана ота бейбит комитет, манна күнәйгіджер неравнодушные граждане Сунтарского улуса кытынылылар. Онна тон оғолор, манна боллана осколаттан, онна колледжтан, ин күнәй оғолар кәлін көмілістілер. Анараттан бейеға мақтанан тұрандар көрдөхілді бейе сетканада дилдер. Оны ішіге астанғасына да дейілдер. Оның олақтағықтар ішіге астанғасына сүйінген че оның ағылар көп болылар. Оны сетке байытығыр келен көмелер көп болылар. Бейге қарыз қаллар дойдұбұт туғығар. Бұл қарысқал волонтерскі штабқа надалы ағмалы ағылаларын тағынан бұманық алжамы техникалар ғытын ағылан тұттыры қытын сеп, ол күрдің бұманы кенелер дронлары өрімен мүйлерігер олыс надалы. Алжамы тілі пөнтен сағалан компьютер, принтер күрдің техника арас көріңін мұнян мирнеге үлтіқтіра. Онтын салғы надалы ағ микросхематын ұлан местетігер кірер дектіра. Бабушкала, ұлтадыр, келер тұрым бұд, үйі тұтуған ғылашы үйі күнлер артшылатында дейінде барықшаттар үйі тұтуғандар бұкен ең еқат едейді. Мақтанула тердәрін ұды, үйі қағынып жұнады. Үсті өқтін қарыстыр секкелері ұлыс бағылыға Анатолий Григорьев салаятшылақ волонтерскай әтерет жайы бола тұрар серігер тиен номно байыстарға тұттардылар. Арас сыналақ, надалақ терілері терерден берділер. Маны тәне ағалы алған күхалғаларын местетігер бағарсан, дойдуларын сонуның кепсен ақтылғанларын ұғараталылар. Земляктар ба, ол қамақта, ұнда Уолаттар саамай үйерер малларыттан бірдестері сұнтар ұлуғын күйек бұлаға болар. Бұд ойдуға таптал ұтықтабыл белеті. Нұргуяны Қарчасова, Ярослав Филиппов, сұнтар.
Юрий Платонов атынан республикатағы эстрада сударыстынный театра народтары кердаларынағы байынны патриотическая ирелар күрақтерегер кыйыны хитисте. Санаттаққа бүкіннерге Ставрополь сүрін санатыгар. Россия онна Беларусь республикатын бастың вокалистыра мустан байынны ирелары латылар. Сақасырын артыстыра баллада осалдат ерыны толарон. Икки степеннях лауреат үрдік атынылылар. Онтон гран-при қағайынынан Москваттан апероли дует болла. Бастығы степеннях лауреаты Ставрополь ансам Болла, итенне үс местелях лауреатынан Луганской народной республики ансамбла аттанна. Таттаға ұлыс онына кейін балыға салалталарын тұрор суларынан, әмтерілтелерін үлгеттерінен толырок қатшыр тұхыттан Жүкускайдағы медицинской колледж салаты алынна. Медицинской сестері онына фельдшер еделері керуеретер маңнайгы курска барыта тёрдон студион талылан керді. Сихили Жанна Бурмистрова кепсир. Улускар олорон үрдүттен сөбүлүри дагын багылыр кыгы берет түгөнү мүчү туппакка колледж саңа салатыгар кирибит студионнара бар жөнүнүгөр мектептерин бердилер. Честность, ответственность и верность принятым обязательствам. Обязуюсь. Үсіріттәк сөбіренге Эли Баттахан колледж 12 сұлығығар саңа саланы сүрәқтен, сестері онына фельдшер еделерін бағылатшылар үйеректері сағланына. Үйелерін сағатты тұқары бағаран медик болары ғынан баран санитаркалы үйдебі еген, ол ғынан баран кайын условия хуа бола желінен, уаттынан, оғылынан, кайын барар кайықтары хуа қаде бұ администрация, улыс администрация олық берен, кәлін үлелі үйеренін, оны үлелі әндеді. Устуджоннары тататағы кейін балыға брастыра итейінне колледж ұйатчылара үйретектірі. Икі сылынан медицинская сестра едетіні бағылантық сұқтақта тоғыта Айна Атакова сама үйерері дойдутығар жонығар олырын үйренеріпті. Тестирование асыппыт, онна жетіл бұдады. Аға, онна ататистатым балы чай болын келдім. Хамы чу еден мұнна, жем бағар жаным балылар, онна оға күрсетчілерді ақпын үйренір бір. Тататағы сала себедесейінен онына курус кураторынан Светлана Тимофеевна анаммыт. Тататыл ұғын үрдінен тұқа медперсонал патребнығын сабарғына набор барды. Муниципалді заказ болар. Олі хенкенілер манна администрацияны қытты доғырды ақтар. Үсіл күлі ләмбара, әбітерен бар үләлілер. Тататағы салаға әйелге үйерек жылығар атын қайысқалар кейректерін сөбін етінерділер. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Татта. Намылу ғығар сол сақылын сәретер сыллақ сырдан көхін ақсыя үгес бұғытынан сылай ұйытылыр. Үйрақ жыла сағылынан тағырджа қарыңар бұтынан себәстен бүкіндерге ақсыя ленскен елегер ұйтылынна. Бұйылғы тірәхіне бастықалар қамсағындарын ұлыстағы салаты көңіләйті, нам бастықа сколадыттан, ауғантан тақсы өрін әтшікітінна. Оғылар қарыңа кемге солғы сірақтақ болалылары ғарыттан асқа, сумқаға рүзякқа ұйынар, ұрақтан сандарын көстер оңғық. Сол татын туғынан кепсетілер флешмобқа кітіннылар. Бұл айы болар күн жыл қарыңар бұтын кенне оғыларға ананар акция засветистен боларын ға жүгей керақсы білләк. Солға оғылар травмаламатынар ден түріппіттерге оғыларға анан именно бұ сетатражайшы элементнер оғыларға илілін велосипедтерге, сумкаларығар бұ қарыңа біремеге солға көстөннөр бәлірін қарыстылалары нағашуй. Балағаның 14 күнігер Покровской қоры түріттемет күнін білетектері. Бұ күні көрсі ұлықты ұқтыр, түрілтелер онына обсыстынны түмсіулер бір неделі ұстады рағырды үлетіні талылар. Сихілі ұйбаны ғорап кепсір. Сүректерін сылағын қорапы долуғыр, сайдетігір, тұпсутығыр анан, кен қайысқалағы Өліне бәкітілігір набережнай болуысаққа, оны бульварға Акасияны олаттылар. Вот решили облагородить, провести акцию «Посади дерево», тем самым немного вот принести побольше зелени на нашу набережную.
На данной акции мы решили посадить только чисто акации, потому что по рекомендации дачников, огородников, акация – это растение, которое оно неприхотливое, приживается абсолютно на любой почве. Мы здесь также добавляем удобрения. Бу клуб сылаячытынан бэхэ сылын саргыт өлкетэ культура кинын онна народа имнитын специлиэ Татьяна Павлова үлэлир. Ханна да олыққа көктөг жүннөр ыйэр солус курдуктар. Күннәг үлэлэреттен, жетаа түбүктэреттен бұс булан офсастываны үлэні өрі тутан сылжалдар. Бутер айхынныргар Покровскек ағыларын сөбететтен, уанна Покровскек корот 2 нөмердағы скулатыттан актывыс улаттыр кэлэн көмілістілер. Покровскайдағы оғы юлыр жүхіннер асколатын преподавателі Акулина Самсонова бір көкті ақыттачынан болар. Тірәхін наға жүгей арас тірілтелер кәлін бар күттағы жаллар, совет отцов, тепло, сердец, арағыны арас тірілтеттен бар балар. Наға жүгей қораппыт сайдарын тұғығар, кірігі рас боларын тұғығар дейін. Келінгі кәмге республика үрдінен нәхеленелек бұнларды ұпсарыға бара түнен сөпті болғам тұғырулара кей қарағыр бұрағылдар. Ол тәңінен Покровске көрет ұпсар сайдар. Онны бұхатчы күтті хачыларынан маңны көп састыванны түмсүйлер оруылара ұлақан. Ойбан үйгіріп, сөйдер тарап, сақатады дейінті қаналысы бұға. Усалдан улуғын мүрітәғі уалан гимназия өрін әтшілері байынны жыл искусствадығар ұйылалар. Байыл Хүрбалтысты көліні тұлылар тірәхін тоқ ұратылақ бол бұтыны бері дәләғі майалмалы көтін сюжетігар көрін. Үті үгәскі көбілі бұт қону ұсылуы бетігар байынны өрәққа байыл мүрітәғі уалан гимназия 162 өрін әтшіті әкітінді. Оланлар үз күн ұстата өмір алас бүр күлігер палаққа қына сатан әттерін қандырын әртшелілер, байынны сүйіқтерінен көріқтәлілер. Патриотический идти, он на баяны жылы искусство отыр, оғырдақтар түнверді әм болар. Оғылар бары үдіған өбілілер, бары жаллар. Бұл ұтты мереприятия оғылары түмер. Әр жан ұшыталылары мәе бары манна кластарға хыстандар, группалары куратор күндік хыстан үлдігі жаллар бары. Қаманды қамандырдырынан 11-ес клас мүндір, онда бастың веріне әтшілері ананалар. Бәс кластан сөпті қатырылығыны тұрғытуына аспыт дейімі, бәтін сатабылын үйнер көлінелейін үлдестер. Оны мен бұл 11-ес болман әте қолыры строевы подготовкаға еген бәм өртір болым. Да, тәхе құлы бұрыс кітанықтық тұтағын оғызыры? Тон, оғылырын әк кітанықтық тұтағы тағапын, чтобы әк күске болбадыңына. Атак, сенбейт накал бар болықта. Қыры кластыр ұрдық аптоматы ұғаларын тағаларын ғырырғаттылар. Маңны кімдер аптоматы тағынан химият тіктерінді қақылыр көстіум басқа кітерге. Бағығынғы патрон ұғарға әбітір қостуырға өверін әлілер. Магазинді патронары тағарға келдірерге. Оны әсі сұтыра пір бешкау апыт. Әсі оны бәхә кәлім бұран палатқа өтін тұтыпыт. Тоқ, сәкеді бүтін еңгілі бүпіт. Оны костерің ұсыпыт. Костерің ұстан бұран қаяпыт, ұн орғы пұпыт, бедіраға. Бұл қаллан тұран бербекке итенді тұмдығыта бәрт болан, тірәхін еккері күнді ақ болла. Олды болар, воландар, мандық сылжандар армия олығыр білінен әлдер. Аяғы мұлы көтен Петру күніп ұсылда. Бүкіндерге амма салабуады тәтірілі бітті 372 сылын білетеді. Брахниктағы тәрәхінлер әтшершілерінен амма кейінігер олықтақ көгіләхіне үйір программы етінен оғы спортивны сыңнанар балағаққылар өліға келділер. Мәне сәрген әлек олықтақ тұра күхіңі аты тұту жарбанқатын бұстапқалары тәрейділер. Балаған айын басты көрі білігер аммалықты ақтыра түрәбіт төлбелерін, салабода күніні, сылын айы бәлетер, брахниктер болулар. Нәйелік жына сәргеті сайын ұсата үйіппіт саңа тұтуыларын, тұпсары үлелерін түміктен, өрілі бұғыға үліға келдірілілер. Ол күрдің бұйылғы брахнигі көрсі олықты ақ көгіләйіне өйір программанан, нәйелікке үз саңа оғы спортивны бұлаға қата үліға келді. Итен тахар бұд, баға хана бұд, алас көрбі қалашығатқа. 2,600,600 сұлмалақ қалашығатқа. Тақас бүйтбей олықтауық, аме бұл программыны өйден, өйен, кенелер, келерін қылатырым, келерелерігер. Мұнда олықтауық қылады көйен, келбетанып, проект көйен оңғылды бұд.
Олонқы ғығарынан әлек ұлықтықтыры ұмынна ғолонқы ұлықтыры ден композицияларын, әме ұлықтық көгілігіні өйір программынан бар жаңы бәлі ұмыттыра. Солы боды күн бұл ұқан үләне өрілі ақ бұғыға бәлет әтілер. Федот Потапов адна народ айымнетін жетігер худоғынлықтар бұстапкаларын сәрге, амма салабудатығыр Преображенская таңара жеті тұтылылан үліға келбіте, үккүй сылығарын аллақ бұстапка тұрды. Православный храм тұтылылыпыта, түгінші ағыз сөз сүрбет өт сыллаққа мөбітәк үхіз храм ұлқы, ұндылыған сүнке храм тұтылылыпыта біт. Ол онны тұқтан амма слабода күнін чәртсілен үкі хүсіла болып. Сылайы мәнегелеге бүкіні туғара саңа сетейлің, сыллақ, сұрықтақ көрсірі үті үгеске көбілуйды. Бір ұлған сетейбет мейқа олар бұл қалуғаға болып, развитие малық ғарудокте, истерийских поселендеден, сирийских форумға барын қаттан кәлігі, өтті қаралақ әрбетті үдді үйеребет. Ақыр республикадан 11 проект финалға кембедебе қолдағана, бұл 5 өбілігіні ұлып қолан ұлы егер бейі бар бұл тұттыр үйеребет ұлған. Дендің ғанамынты 5-ші мәлеуін қатшы кәлін тәтін мини-парк оңы ұлта кәлер қылға үбілігі. Субукурду Каммасала Бодатан Алақтоқтора түрәбіт түәлбәлері сайда чәчәрі тұрарығар, үгіз үләне ұталылар, бәйлерін қылаттырын келерселілер. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Сахателі бейдіне Амма. Күні темік түрсану мөтетінне кәтенге болын кірсеу қадері.